10 number Majlispur bai khopjak Pochim Borjala Village Committee ni Laltila kamio Tipra Mothani Greater Tipraland awaimung tei blanket bakjakmani panda khlaijakha. Pandao phaimanjakha pandani twiphang Sudhir Debbarma, Block President, Narwai motom wngwi manjakha Chairman borom gwnang Jagadish Debbarma, Zonal Chairman Ranjit Debbarma, Sub Zonal Chairman Kripesh Debbarma, YTF GS Lemon Debbarma, TWF ni Central Working President Akosong. Majlispur Tipra Motha Block Committee bai songsajak ADC hapang bai chwng noro chukya family rok, bwrwichwk bura, bwsa kwrwi, sai kwrwi, BPL, Antyodaya, Annapurna, amtwi hai family rokno ADC hapang bai chubachu khlaiwi chwngno kwchangma jorao kangsa kangsa kondol wngya khe ba gunda bakna hwnwi ADC hapang 587 village committee bono karwibo ADC bisingo khopjakya chini no Horijoi, Binapani, Sadhupara, Mayung Yakhrai, Kalabon, Koichwroi, Ostolunga, Ostojongol, amtwi hai chini borok tongnai, sudu chini borok ya, ADC elakao tongnai songkhalogu chini minority group, Bangali, Hindustani, joto ongsonono bubagra ADC hapang siddhanto naharwi tongo. Aboni part hisabe tini oro Pochim Borjala Village Committee ni nokholao kaisa songsajak mo pandani borom gwnang twiphang chini Majlispur Block President, Damsala achukjak chini zonal ni Chairman, takhuk kusu, takhuk kaham, norok jotono bono sini baino, bini bo khna baino, jora kaisa dophano mwthangna hwnwi bo yago silai bo romkha. Takhuk kusu Ranjit Debbarma, chini Bru Motha bubagrani chobano charwna bagwi bubagra Bru Motha TWF bumung rwi kaisa songothon khaijak chini working president borom gwnangjwk chini ADC hapangni kwcham Chief Executive Member ni logisong Madam Alma, chini Block President TWF, aro tongnai joto Village Committee ni adong Chairman, chini Sub Zonal Committee ni Chairman, chini sikla neta Kripesh, tei jotono khobwi Tipra Motha, YTF, TWF, Kormochari Songothon tokha khe Tipra Employees Federation kuthumwi tongnai joto paiphlaiya bubagrani wngwi norokno chobani chubai yapharwi kok thaisa thainwi sawi tini omo hisab moto hinkhe kono songothonni kaisa sobha somabesh ya. ADC hapang bai kwthalaiwi chwng oro norokno manwi kisasa yapharna muchungo. 587 village committee obono karwibo kwbangma chini Tiprasa tongmani gram panchayat o amtwi kami khobwi chwng prai 29,000 borokno kombol yapharnai, 14,000 borokno chwng gunda yapharnai. Chwng saimano haste hapang kombol riya phano ADC ADC hapang tombol riya phano chwng kebo nok kwchangmao bwsa bwtwino ri chumyawi, kombol chumyawi chwng kebo tongya. Din onek poriborton wngkha, haiphano tobo kisa phano bubagrani muchungma bai chwng bono kombol rok yapharwi tongo. Takhurok bukhurok chini yapharo bwkha tongphano rang kwrwi. Chwng kwbangma nugo kami amchaio, sohor amchaio sadharon khoroksa family, khoroksa buma bupha bwsano kaimani, bini kaibarini tomung, bini kaibarini sajwkmung, tei khoroksa ganani borok buma bupha bo bwsa bwtwino naithok khe kainani muchungjago, kintu chukjakya. Khoroksa borok bwsano Saint Paul's o poririo, Ramakrishna School o poririo, Holy Cross o poririo, tei khoroksa buma bupha bo bwsa bwtwino kaham khe porinani bagwi kami amchaio tabukni mo jugo nursery o pori rijago. Thik todrup chwng bosoro 619 koti budget, bo budget ni kok salangkha chini abong, haiphano chwng koyekta je samung khlaimani bisingo puilano chwng chini ADC hapang, oro ADC o power phaimani yagulo chwng Bharatni Songbidanno rwgwi, Bharatni Songbidanno sonman khlaiwi Kendro Sorkarno, Bharatni tabukni Pradhan Mantrino dakti dakti Tripura hasteo Tiprasarokni yapharo sason khomota yapharnani bagwi ADC ni laibumao chwng puila ADC o 2021 ni 25 tarik June ADC odhibeshono chwng Greater Tipraland, Tripura hasteo dakti dakti samung charwkdi hwnwi chwng siddhanto khai rohoro. Boi phano kwbangma chini village committee ni ain, chini ADC proshasonni ain, twrwk twrwk chwng swlai tongo. Aswk bosor romwi village committee chongmani wngkhai ADC elakao chongmani block lekhama hwnkhe Jirania block o. Oborokno chwng tongo, uansugwi tongo, songsodhon khai tongo. Mo Poschim Borjolao no, mo ADC elaka bisingo no Jirania block ADC phataro kwlaijak, Mandai block o phano twlangwi ADC elakao vote rimani, ADC elakao no vote lekhana wngthung, amtwrwk chwng ain khai tongo. Tabuk twrwk twrwk ADC ni yapharo tini prai 38 bosor ADC o mo kwcharo waisa TUJS ba Congress ADC proshason phaimankha. Chwng jodi kukubuino 90 salo, 90 theke 95, oro TUJS Congress ADC proshason, ADC o khomota phaimaya khai, tabukbo ADC ni headquarter Agartala ni Tangkole Tilalo khlai tongkhubo. Chini chobabai chwng o ADC headquarter takhurok bukhurok ADC elakao chwng swlamwi Kokborok bai chwng khubang bumung pharwi chwng tini ADC headquarter no laibuma khlai tongo. ADC headquarter ADC elakao ma swlamnai chwng chobama khlaijak. Boi phano chwng jokhon 92 salo Agartala ni Shet Mahal ni ADC headquarter seka, aphuru bo ang noni vote bai, noni ashirbad bai ADC ni chairman tongmani. Chwng 1994 salo nangkukmani ADC Songbidan swikriti manjak. Chini puro tabukni ADC abo Tripura ni Bidhan Sabha o paiya, tabukni ADC Lok Sabha o pao, Songbidan songsodhon khlaiwi Tripura hasteo ADC rijakmani Rajya Sarkar borabor sob somoyo ADC ni yapharo power rwnani gosiya. ADC o ain tongo, allotment khaimano, ADC o ain tongo, ADC elakani jotto tax tanani oborok thangnai proshasonno ain o swlamya, chwng tabuk twrwk twrwk obo ain swlamwi tongo. Bishesh khlaiwi 1994 salo chwng jokhon power o tongphuru, Songbidan bai khomota manjak, ADC o chwng police bill tisawi police bill pass khaikha, 94 ni pore, 97, 3 bochor pore, rajyoni aphuru rajyopal tongmani Siddheshwar Prasad, mananiya rajyopal, ADC ni bill no pass khlaiwi ADC police ain swnamjakha. Kintu police ain swnamnani pore rules ma swnamo, bidhi ma swnamo, কি করে পুলিশ চাকরি নিয়োগ করতে হবে, কত ক্লাস তার education qualification, bwswk chukna nangnai, Tripurani police, CRPF, army, general suba hai, amtwi rules khaina nango. Constable, left Naik, Naik, Havildar, amtwi rules sama nango. Kintu 97 salni simi 2022 jora o kwcharo chwng Tipra Motharok phaiya hwnkhe 24 bochor kwchajwk ADC o tongphuru nijoswo ADC ni police chakri kanani khomota rwmani porebo rules khaiya, chwng onek sahos khaiwi Songbidan bai odhikar manjak ADC o chwng police rules, police service rules swnamwi tabuk rang ma khatai ek battalion, 1000 ni upor, 1200 ADC elaka, ADC elakani phataro jotto Tiprabasi, jotto Bharatni nagorik ADC o chwng 1200 chini bekarno chakri tang mano. Tamo rangni bebostha wngkhai chwng chakri tang mannai. Jodi o 2021 o chwng Bubagrani netritwe Tipra Motha power o phaimaya khe haino hai thwi tongkhabo, obono jottoni se chini common, jottoni se chini jotto Tipra hani bagwi kaisa laibuma police bill pass khaimani. Sudano sirijak, Songbidano odhikar rijak. Jela Porishodo khomota yapharjak Tiprasarok customary law ni bisingtwi chini bichar achar, grammo salsi bichar, agini je odhikar, takhuk bai takhuk bulaimani, kheto ari seklaimani, kwbangma bepar, ontoto 302 dhara, murder case bade jotto chwng customary law o aini bisingtwi parao bichar khaimano. Kagomani wngthung, kailaimani wngthung, bibhinno je kok bangmani, obo wngkhe chwng bichar khaimano. O kwcharo tai police prosason oro sujug nai maya, ukil no tai rang nanani sujug khai maya, boni bagwi chwng tabuk customary law no pass khaijak, Rajyopal obono onumodon rwkhai customary law ni je ain onujayi chwngno parani chaudhuri, chwngno parani je okra chakra chongjaknai, borokno bichar bebostha khai mannai. Oro khe chwng nwng badi, bibadi, thana thana nangya, badi bibadi, koto thana nangya, badi bibadi nwng tai oro tam mwnai bono ukil wngwi rang rwna nangya, nwng rang puisa bo bachinai. Aswk bosor jabot tongmani. Tabuksa jora sudu Jamatia hodani simi khe customary law khaijago. Chwng 14ta customary law, Riyang, Koloi, Rangkhol, Rupini, Munasing, amtwikhe chwng Chakma, Tripuri, Tripura, Debbarma, Debbarman, jotono customary law chwng tini oro takhuk bukhuk. Ang pass khaikha, tabuk Rajyopal onumodon khaikha, tini abo chwng karjokor khainai. Je jai hok, taklaini mo Bidhan Sabha chongmani Tripura hasteni laibumano Tiprasarokni thani kaisa kwbangma nangkukmani chongmari. Mo chongmari o tabuksa jora norok Bubagrani kokno mullo rwwi, Bubagrani direction, Bubagrani kwbangma jorao kok samani norok dam rwwi, tabuksa jora norok Bubagrani kok khlai tongkho, chwng thansa khai thangmankhai, bwskangni chongmari bo tabuk Tripurani lokho lokho borok, 24 lokho voter chini Tripura no, 24 lokho voter ni bisingo chwng bwswk tong, bui bwswk tong, tamo uansugwi tongo, norok thansa khe tongma bai Bubagra phan mankha, Tipra Motha phan mankha, Tipra Mothani naimani kaisa kok, obo wngkha chwngno ha khagwi ma rwsinai. Chini yaphao, chini sason ma yapharsinai. Obo wngkha chwng tabuk alada Tipraland khainani je slogan rwlaimani, obo nangnai. Tini boni bagwi khub guruttopurno, mo bwskangni chongmani bwskango tabuk sasok dol IPFT BJP jot sorkar, oro prai 57 mas age kar barite chakri chilo, কোন কোন পরিবারে কি কি দরকার তখন মনে পড়ে নাই। আগামী ফেব্রুয়ারি মাসে নির্বাচন, সরকারি যত এজেন্সি, রাজ্য সরকারি এজেন্সি, কেন্দ্র সরকারি এজেন্সি, রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘ, RSS agency, যত এজেন্সি আগামী 2023 বিধানসভা নির্বাচনে বিজেপি আর ক্ষমতায় ফিরে আসতে পারবে না। Tabuk abo sogwi tongkha. Bo karone tabuk nogo nogo tabuk uanama singcha, bosoro 50,000 chakri rwnani kok, ekdom kunu khobor kwrwi, ঘরে ঘরে রোজগারের ব্যবস্থা করার কথা, 5 বছর pai thangkha, ekta phano protishruti palon wngya, sudu kok kotor kotor, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, chini Tripura hasteni manoniyo tabuk bortoman mukhyamantri, Doctor Manik Saha mukhyamantri wngmani swkang ulta palta kok sao, birodhi dol tongphuru, Pradesh BJP committee ni sobhapati tongphuru, Bidhan Sabha nirbachonni swkang bekar rokno kok sao, আমরা যদি ক্ষমতায় আসতে পারি, বছরে 50,000 চাকরির ব্যবস্থা করব। Mukhyamantri wngmani pore bekarder upodesh rwo, norok chakrini bagwi khaprumani sai, gai ridi, ton dokan ridi, wak ridi, pun ridi, noni bank balance bari thanai. Kajei jonogon jothesto buji baikha, jonogon ringkha, tabuk chini kaisa imang, bobo thik, chwng nugwi tongo, ha himikya, luku himilo, tabuk jorao Tiprasa lukurok Bubagrani logi phai tongo, hani sai luku himiknai, Bubagrano karwi bwskangni chongmarino Tripura hasteo kebo sorkar gothon khaimaya, aphuru chwng khem bai juk bai chwng je san tongmani, obono chwng yaphao mannai. Aswk biswas khaibai, takhuk kaham, bukhuk kaham chwngno, ang bo message se rwnai muchungo, kwbangma rajniti dolni rang puisani lub bai kwbangma tabuk onek kok sanai, tai kono kok sanani tabuk kok saphano je kono sujuk manani kwrwi takhuk bukhuk. 5 tarik khwna final voter list nokhornai, 11 tarik, 12 tarik Bharatni Nirbachon Commission ni uccho porjaini kaisa team phainai, team phaimani pore bwskangni hangraini 3 din, 3 din pore kheno Nirbachon Commission ghosona khai rinai, February masni 18 tarik wngnai, 20 tarik wngnai, nirbachon ghosona wngthangnai. Boni bagwi ready wngdi, takhuk bukhuk, chini mo phan bwskangni Bidhan Sabha chongmani jora chwng phan ma phunuknai, hwnkhe chwng o ha sakao chini yaphao chwng chini sason phirogwi mannai. Asa khaio tini oro kuthum nainani kono alka bwkha tanadi, sorkarni ADC proshasonni uদ্যোগ bai chwng mo onusthan khai phano, abono norok aswk bai chwng joto rimangkha mo kokya, tobo chwng kisa yapharnai, jara maya tongnaibo chwng bwskango chini zonal chairman samani kok moto hinkhe bono joto kisu zonal development committee ni chairman, village committee ni chairman bai bini zonal ni member rok bai sub zonal ni chini borom gwnang chairman member rok bai kok lam salaiwi ADC haphangni joto plan program, joto development scheme bono samung khlai tongo, bwskango bo chwng chaitoknai. Aswk sawino teisa haino hai norokno ani paiphlaiya khajani khulumung tei hambai yaphuru barasa kok samani aro mwthakha, jotono kaham kwrwng tongbaidi. Tipra Motha ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, khulumkha.